Gimana sih lu? Nih lu lihat nih. Ini pasar baru zaman now. Waduh, enak nih ruangannya nih. Mau makan bakso kagak lu? Yeah. Enak nih gini hari makan bakso dulu. Pasar baru ya kan? Agak pakai mangkok no lihat tuh. Oh no. Nih, bakso nih.